Jadi pemenang lomba sound horeg ini Indo ya. Nah kan wajar sih, gua kan king sound horeg. Bang, gimana kalau kita gabungin sound horeg kita semua, terus kita jalan keliling dunia? Ide yang bagus, gas cuy. Beberapa hari kemudian. Ini mahakarya cuy. Nggak sia-sia kita nggak tidur 10 malam. Bang, kita tes bang. 1, 2, 3. Telinga gua. Tolong. Kulit gua mana? Akhirnya jadi juga genteng gua. Mundur. Nah. Kayaknya Anda tuli nih pak. Mau operasi atau? Gua bisa dengar, gua bisa mendengar.